Amangqina angendawo xa ndithi malibongwe baza kuthini? Kodwa amangqina kaKrestu wonke azawungqinelana nam athi amen. Amen. Ngeli xesha iintaba zevangeli zabezithetha. Amen. Amen. Ndifuna ke noba sekusenzeka ntoni noba sekuxola sekuthini ke nikwazi mani ke nithini nithini nijonge bani kuba nditheni kuba nditheni Ufuna lapha xa ejampu. Ndithanda undijonga mani ndiyajongeka. Enzela. Ubani wako angayijongi indoda enkulu? Amen. Ebethuna silapha namhlanje. Apha eThisani. Kulo mhlaba waseMount Fletcher. Mount Fletcher ne? Mount Fletcher. Amen. Amen. Lapha namhlanje. Apha kwa Dr. Tebele. Amen. Amen. Sweet water. Khuphetele. Sesibhedlele mete. Uphunga umhluzi onopelepele. Silapha namhlanje bethuna. Silapha sihlobo sam. Sizoqhuba le nkonzo katata uSindi. Sizoqhuba le nkonzo katata Bishop. Sonke. Sonke sizawuncedisana. Hayi, sizawuncedisana. Yabona mninzi umntu ongapha sethisa. Sizawuncedisana. Sonke sawuqhubana le nkonzo. Amen. Ndizalibona uba ngaba nisamkela bethisa nizabona ngani. Ze nijonge nje kodwa zanibona uba ngaba nisamkele. Nithi ewe kulungile uba sibe lapha. Amen. Ake simeni ngeenyawo sonke. Ake simeni ngeenyawo. Hallelujah. Ndazi usozimboza mamgotha, ndazi uzothi wazimboza, wazimboza. Andiyazi konakelephi, uzindlela oluzimboze ngayo sondoyikisa. Amen. Yini suke ngapha phezu kolwandle Flagstaff uzozimboza apha. Amen. Hallelujah. Ndathatha iculo mama ke ndijonge uyakwazi ukumbozela ndithatha iculo nje sizongena kwenye indawo. Luka. Yema mntaka. Yema mntaka. Uba kaloku uba kaloku. Uyayazi phaa esikolweni masithethe English oko ngecawe namhlanje. Sizuyimela le nto uba oko. Nje phaa esikolweni mosithe mandititsha nje. Thethe English oko. Oko oko. Ngoku apha ngeweekend ke funeke ndiphumle mama. Imfama icela malizo bafika uYesu ekhulakho ona Oh.